le Kerisimasi ua oo mai ma le tagi. Latagaʻelaʻe toʻatasi loʻu apeape. Ia ia i au talane a ua taʻo to le aulape. Ia Sione o ia ia sa ngole ngole. Tamaiti puluoge e faʻapapaga ofe. Pesega manuao au mele sau o le vaveao. Le aso soifua o Iesu, se i aumai sou filemu. One more. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, lea foi faatoa toe maua lea o se tatou feiloaiga. Talu mai le afiafi o le Aso Lua lea sa tuusao mai le tatou talanoaga po o le tatou polokalame foi mai i le Ofisa Autu o le tatou Kamupani o le Motoga, ia, ma le afioga foi ia Lupematasila le Auanae Toesulusulu Lealailepule Vaa. E tele suafa o le tamaloa. Lea sa i ai le tatou polokalame. Faafetai tele le atunuu ia te i latou sa faapea ona maimoaina i luga o le YouTube aemaise i luga o le Facebook. Ia, ma sa manaia lava le tulaga. Toatele le atunuu sa tusitusi mai pe mafai ona faalua aso o le vaiaso. Ia, se i pei ona saunoa atu foi le afioga ia Lupematasila, se i fono foi le paa ma ona vae, po o le a le tulaga o le a i ai, aua o le a foi le naunau atu i a tatou talanoaga, ae a faapea lava e le fetaui ma tulaga i le pisi lenei ua i ai le tatou kamupani o le motoga, ia e pei la o i ina e fua agai i ai. Ia ae faafeiloai i lenei afiafi, malo le soifua manuia. Ia, talitonu, ia lea sa tou maimoaina le tulaga i nisi foi o tatou polokalame masani pei o le Tautai Ae, ia o le Susuga ia Tuilaepa, ia ma le tele o nisi foi o tatou polokalame o lo o faapea ona tatou mulimulitaia, aua lava le logologo puialii o si o tatou atunuu, ia aemaise foi ia le tamaitai tusitala ia Leilua Amesene, e pei foi ona i lana foi pitolaau e le gata i luga o le Facebook, i le Radio Polynesia, ia ma luga o le YouTube. Ioe. Ia lea la ua tatou feiloai tatou, ngai faamoemoe e fai se tatou polokalame ananafi. Sole, ua ou le iloa po o tau maua i le faamai lea e pesi nei i Samoa. Mo le kale foi lele fai mai o le kale kokoe. O le a le saoga o le mai? Kale kokoe po o le kale vivigi? Aua e matou talanoa ma le isi vaega fai mai sole, o au ua ou maua i le kale lea e tau o le kale kokoe. Pe kokoe pe vivigi. Pau le mea ia o tatou faaeteete. Ua ou alu ananafi ou te faigaluega. Sole, ou faalogo atu. Sole ua gagasa lava tino. Toe foi mai lava i le fale, inu le fualaau, fai lelei se malologa. Ia, lea la, ua agalelei le Atua pule alofa, lea ua maua si malosi faafouina. Ia, lea ua mafai ona tatou talanoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafeiloai atu, o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia, tatou talatalanoa ma faasoa i nisi foi o mataupu ua mafai ona ou tuufaatasia, ia, aua lava le tatou talanoaga masani i afiafi mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Mai lalo o le faleoo i Samoa nei, ia, pei ona faaigoa ai le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, pei la o le tulaga lena. Nai musika ia sa tātā atu i le amataga, ia, o le agaga lava o lenei masina ma le faasolo atu ai foi i le faaiuga o lenei tausaga i le Kerisimasi. Ioe, i le Kerisimasi. Ia, toatele nisi o le atunuu ua mafai ona malaga mai Samoa nei i nisi foi o fuafuaga masani pei ona masani ai, o faiga saofai, o tulaga i faaulufalega, o tulaga i aso fanau ma aso soifua. Ioe. Ia, ae o le tulaga ia e pei ona vaai, aua na ou i ai i le malae vaalele i le malama analeila. Momoli ai foi le faafetai i le atunuu sa faapea foi ona ia Ria Temu, sa faapea ona matou feiloai sa malaga mai analeila mai Ausetalia, ia aua lava nisi o fuafuaga faaleaiga. Ia, ae o le a talitonu o le a tatou talatalanoa loa i nisi o vaega, ona e i ai foi nai fuafuaga faaleaiga nei, po o le afa o le 9. O lona uiga, e ailoga e atoa se itula o le tatou faasoa i lenei afiafi, ona e i ai foi nisi o tuatuagia faaleaiga. Afa o le 9 i Samoa nei, ia, atonu o lo o outou taumate po o a ni fale e tatala i lea taimi i Samoa, a la lea e matala pinati. O pinaki faatoa aloka le 2 o le vaveao. Ioe, ae tatou talatalanoa i nisi o vaega. Lagona foi le agaga fiafia e vaavaai atu i le malama analeila, ia ua faaiuina ma le manuia ia le taotoga foi. Aua o le toatele o si o tatou atunuu, lea sa fesiligia le susuga ia Manatu Lelei i le tulaga o le lea e masani lava ona fai mai lona pulou i si uso foi. Ua ala ona ou tago tui atu lou pulou i le taimi lenei. Ia, ua ala ona ou tago tui atu lou pulou i le taimi lenei. Ua tutupu lou ulu. Ou te le manao la e iloa mai e tagata o au e le tula le ulu. Ioe, a o le tulaga lena. Ioe. Ia, tatou faafeiloai muamua po o ai lea ua mafuta mai. Aokuso Muliau Masialii le mafuta mai i fea? I Melbourne. Le mafuta mai foi le uso ia Pena Saveatama, o Tavita Vaoga Lalago Faaumu, o Myra Eddie Pereira, ia le susuga i le alii aoao, ia po o si au uso aoao ia Timo Tusapa Laolagi ma le fanau. Ia, aemaise o le toatele o si o tatou atunuu lea i luga o le tatou o Tofu Telea, ia, ma le toeaina o toeaina, Tuiloma. Tuiloma, ioe. Ia, Iulieta Taito, malo le soifua manuia. Sa Agafili, Aleki Ioane Hunt, Leata Suisala, ia, o Fiafia Samuelu, o Loretta Toleafoa i luga o le Facebook. La tatou o atu la i luga o le YouTube, ua le on faatasi le tatou le tulaga lea. Ia, lou tago atu se fai ma si vaega lea i luga i le YouTube ke faapea ua. Ia, o i latou a paaga masani. O la, o tagata nei, le fai atu sao lau tala. Ia, o le fai latou moega i totonu o le kamupani a le YouTube po o fea le itu o le lalolagi e i ai lea kamupani. Ia, Amelia Faamoana, ia, o Mua, ia, Fritten Tuigamala, Soifua Manuia, Fuatino Iosefa, ia, faafetai le faatasi mai, o yo James Esera, ia, o le susuga ia Misionare Sua, Misionare Sua, Selina Siosi, ia, o le susuga ia Sam Sua, Letisio, ia, o le susuga ia Selina Siosi, o susuga ia Iva, ia, Iva, Etimani, malo le soifua manuia, o Poasa Faitau, 15 Moe, ia, o Loretta Kerisiano, ia, ma le Takop, ioe, Melu, e kaina se po sao se le faaleoga o suafa foi o le atunuu o lo o i luga i le tatou YouTube, ioe, ia, ma le susuga ia Toso Akuino, o le susuga ia se i ou taumafai lava e vaavaai uma atu i latou ia o lo o mafuta mai luga o le tatou, o Kuka Sivaa, o John Reid, o Stacia Kafani Tafaese, po o sao le faaleoga o le suafa, ia atonu lava o lea e sao, pe latalata foi i ai, pe ua atili ai ona mamao. Ia, toe foi sau faamatalaga i le susuga ia Manatu Lelei, lea ua uma ona fai lona taotoga. I le maua talanoaga masani o le ma faasoa ai ma le uso, e i ai si uaua malosi ma faasino mai atu ia te au i luma o le mea lea e fesootai agai i ona fofoga, lea sa mafua ai ona fai le siaki a le fomai, ma e manaomia la le taoto. I lea la si tamai mea, si tamai palasitaga lea na tu mai luma i i, ia, taotoga a tama la i fafo, si tamai mea iti lava e fai ai le taotoga. Ia, o le viiga e foi i le Atua, ua mafai foi ona faataunuuina le faamoemoe o sia uso, ia o se uo mamae foi a le tatou paaga, a le tatou evaga, aemaise o le toatele foi o le atunuu e fiafia i sia tamalii. Ua vaai atu la e tu mai le tamaloa Elvis Moli i le la ua i Niu Sila, ioe, la ou te vaai atu la ua tu mai o Niu Sila, atonu o nisi o faalavelave faaleaiga. Ia, ae o ituaiga matutua faapea, ua aoga le ituaiga mea lea, feofeoai e tafafao, omai i Samoa, ia a tau maua atu i inei i Samoa o ifo i Niu Sila. Pei lava la o Tuiloma, o Tuiloma a lata na maua atu i Samoa, ia, ua sui le mea e sau alu i ai. A o Keloaga a faapea e toe lata mai le taimi e malaga mai ai Tuiloma, e maua sao atu lava i inei. Ioe. Ia, o Carol Mulitalo, Emil Hoot, malo le soifua manuia. Ia, Lolesio Lio, malo faafetai. O Teuga Galo Iola, Ia, atonu o le faaleoina lea o le suafa lea. Ia, o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube. Na i ai le mu lea na lipotia i si o matou itumalo i Faleata numera 1. O le mu lea, o le mu lea lea sa faapea ona tupu i i Tuanaimato, i Tuanaimato. O le mu lea, a e tu mai o le fui mu la i o le i Tuanaimato, aua o Tuanaimato foi le igoa o le mea na i ai le fui mu na i le nofoaga lea sa fai ai malae taalo mo taaloga a le Pasefika. Lea ua faaigoa nei o le Faleata Sport Complex. Lea e faafesagai lelei ma le pamu a le afioga i le Laauli a le Malietoa. A e tu mai na o le pamu penisini na, e te iloa mai le asu atu o le umukuka i i. I aso taitasi ma aso faifaipea. E te iloa mai le asu atu o le umukuka i le nofoaga tonu lava lea na tupu ai le malaia, o le mu. Ioe. Ae o se tulaga faanoanoa, aua o le soge atoa lea, e tietia foi si aiga lea i le matou stand. Lea la sa maua si a matou talanoaga ma le aiga nei i le afiafi. Ia, ona o le tulaga la ua ta alu le tapena foi i lenei afiafi. Na ou maua loa le faamatalaga mai ia Soifua manuia Natu, faafetai faatasi mai. Na ou maua loa le faamatalaga mai ia Leilua. Ia, ou faapea la se i ou alu pea aua o le aiga, e lelei lava le matou va ma le aiga aua foi e tietie i le matou auaunaga, taxi. O le soge atoa lea e kava e matou. Ioe. O le uiga la o lau tala lea e fai atu, i le faamatalaga a le aiga ta te lagona ai le faanoanoa i le tulaga ua i ai le fui mu. Ioe, se lea foi ua lapelapea mai le auaunaga a le fui mu i lenei foi vaitau, a o faagasolo atu ai le faagasolo atu aua le faafeiloai o le faamanatuina o le a foi nei o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. A e tu mai i le nofoaga lea le fui mu i le mea lea ou te fai atu ai e faafesagai lelei ma le nofoaga lea le pamu penisini a le afioga i le Laauli a le Malietoa ma lona aiga, e te iloa atu le fale fui mu. Ae a e tu mai la i ina i le fui mu lena ou te fai atu ai i Faleata Sport Complex, e te iloa atu afio o umukuka a aiga i aso faifaipea. Ua ou aumaia le afi o le faiga o le saka ma le afi o le tunuga o le alaisa, aua e le ni afi e kalali tele. Ae te iloa lelei atu lava i i le nofoaga lea e i ai le fui mu, le asuasu mai o le afi lena. Ae se i vaai e mu le fale, ae fai fesootaiga, aua i le molimau a le aiga, faapea mai, sa fesootai atu i ai, ae fai mai e faafesootai tai i le ofisa autu. E faafesootai. Ae pe a migoi loa i le taimi lena, na oso ifo lava o se isi tu i luma o le aualatele tilotilo mai i le mea lea e kalalia atu ai le afi, iloa mai le aso uliuli, iloa mai le tulaga, e tasi lava lau vaai i le aso lea, o le mu, o le mu o le fale o le aiga. Migoi loa i ai, faapasi loa na mau mea fai mai seiloga e logo tai. O le a la le uiga o le tou galuega e fai o atu ua leai se fale? E o atu pau loa le fale, ua uma ona mu. O le a la se vaaiga? E le o se tulaga lea e tali ai. Ae aua le tau atu, e le i uma le faasolo. Afai e 10 kia o le loli lea e sau ai, lea e oso mai o le fui mu lea i Tuanaimato lea ou te fai atu ai le i Faleata. E le i oo le 6 kia ua oo i fale o le aiga lea. Le va, le distance, le va lea. Tuai puupuu lava. E laki ae au le 5 kia. Ioe. E laki ae au le 5 kia ae oo i luma fale o le aiga lea e tupu ai le faalavelave. Ia, o le a la le mea toe o atu e fui? O le a la le mea na ala ai ona tou o fua? Ae le tuu le fale o le aiga ia e mu i lalo. O le tulaga faanoanoa, o le maimau o le soifua. Maimau ai le soifua o se pepe a si aiga lea. Faamatalaga mai le aiga e le o i ai se tulaga o le mautonu, aemaise o lea e faasauni uma aiga e fiafia i le Kerisimasi. A o lenei ua oso lenei ituaiga tulaga faapea i le taeao analeila e le i malama. Lea faatoa tafa ata ae oso loa ma le mea lea. O le tali lea na tali ai le fui mu, o le tali o la e ua fai le falemoe i le vaveao. Fai mai se i fesootai muamua i Apia i le ofisa autu. Ae sole, o le a la le aoga o le tou galuega o lea ua oti le tagata? Tulou lava. O lea ua maimau le soifua. O le a le aoga e toe feei atu ai ia sailini o tou taavale o lea ua tupu le faalavelave? Ai ana faapea e logo atu loa o le fale lea ua kalali, ua tasi le potu lea ua kalali, tulioso loa i totonu, omai lea fufulua ai gutu. Omai lea fufulua ai gutu ae omai muamua se i ave le fesoasoani. Atonu e le popole se isi i le fale, ae ia faasaoina le ola o si alualu toto lea na maimau. Ae ia faasaoina le alualu toto lea. Ioe. Ia o le ala le aoga. Le a foi le mea na ala ai ona toe tasui ia paupau faapea, fai mai seiloga e logo tai i le ofisa autu faatoa omai. Oso i le mea la e talafeagai. Na ona tau atu lava, faamolemole o le matou fale i tua i matou lemu. E te savali i fafo ma le telefoni ma e tilotilo mai i le mea la e talali atu. E te iloa lelei mai lava. Ioe. E te iloa lelei mai o le tou ofisa. Ae aua o lea ua tafa atu ata o lea ua e amata ona e tilotilo mai. Ae aua e pito i sasae le fale lea e mu. Ae pito outou i le itu lea i sisifo. Tou te iloa lelei atu lava le mu mai o le fale o le aiga i le asu. A foi la ou fai atu. A tumu le ki i le taeao pe lua nai aulosoloso. Ia ma nai lala pomuli foi lea e tumu ai le ki. E iloa lelei atu i i le pupusa ane o le tumuga o lata ki. Ae se vaai i le fale ua mu a lea fai mai se i vili tai. Le a la le, le a le, le a le taua e toe o atu ai ua uma le fale o le aiga na mu. Ua maimau ai ma le ola o le alualu toto po o se alo e faasino i si aiga sia. Talofa e. Se i ai lava mea e kami i le sitepu e i ai le mea e faaaoga ai mo le, mo le, mo le, mo le, mo le, mo le tofa, tofa fekala'i o le tagata faigaluega. E i ai lava le mea e te ui i le sitepu. A o mea o faalavelave faapenei e ogaoga, e le tatau ona e mafaufau e te oso i le sitepu. E le tatau ona e mafaufau e te oso i le sitepu. Faataitaiga, afai o le fogafale lua, lea ua talali atu le fogafale a lalo, a o lea e te sau lava e te fia oso mai i le sitepu. O oe lava o le vale lou sau e te mu i le sitepu. A ua e le puna mai loa i le faamalama, sa tatau ona puna i le faamalama le sa tatou amio analeila. Se manu e le tulai mai le faalavelave lea, ma maimau ai le soifua o si alualu toto. Talofa e. Lea ua faatapena atu le vaitaimi o aso fiafia Kerisimasi. A o lea, a o lea ua feagai sia aiga ma mafatiaga, e le gata o le malaia ua matuai aafia ai ia tulaga i maota ma laoa, mu lava tau i lalo. Ioe, mu lava tau i lalo, uma lelei na mu. Ae ana vave le gaoioiga a le tinai mu, leai e le pai i lalo. Ioe, atonu e sefe mai le pito i luma o le fale, aua faapea o potu ia na amata mai ai le mu, le malaia. Atonu e sefe se isi vaega e, fai na fai atu ai se gaoioiga a si o tatou atunuu fesoasoani, ia po o i latou ua masani i le, mo le ositaulaga, i latou ua masani i galuega faa-Samaria. Se manu e o atu lava nai tagata e fesoasoani atu, o la e i ai isi vaega e tatau ona, e tatau ona tu ai le, ma tulaga foi lea tau ina mapu i ai. Talofa e. Ia ae pei o le tulaga pito sili na mafatia ai si aiga, o le maimau o se alualu toto. Faamatalaga a le aiga, ia, mo le faalavelave e tupu faafuasei e le o i ai matua, aua o lea sa malaga ia si uso lea e momoli si ona toalua i le galuega, foi mai toe alu atu i pe galue faatau, a o lea e faateia le mu lea. Ia, ua laki le sao o le mate a le teniakiki lea na momoe ma le pepe i totonu o le potu. Si mea lea ua maimau le soifua. Lea na puna le faamalama. E le mafai e le tamaitiiti i lalo ifo foi o le 10 tausaga, ona faatonutonu folau ituaiga faalavelave faapenei. Lea ua oso lava ma tagi si ona kei la e moe. Tagi si ona kei la e moe. E le iloa e ia po o le a lana gaoioiga o le a fai. Ioe. Ia, faamaise le Atua. Faamaise le Agaga Paia o le Atua. Ia, aemaise foi o faamafanafanaga a nai a tatou uo ma paaga uma molimoli mo si aiga, le tina matua, ioe, ma le fanau, ia, ma fanau a fanau, ona o lenei faalavelave ua osofai ai si o latou aiga, ia, a o tapena ai foi le alo atu i le Kerisimasi. Ia, atonu e saunia ma tapena e le Atua ni Samaria agalelei, ia po o i latou ua masani i le osigataulaga e fesoasoani ma agalelei ina ia faatoafilemu o latou loto ma finagalo a o feagai ai ma nei mafatiaga. A o le fui mu, toe feio ai i isi a tatou amio. Ioe. Toe fail ai i isi a tatou amio. Lea na aumai le result o tatou faiga test foi ngalo le aisa. La fai mai la lelei. A o lea ua fail i. Ioe, e ataata lafoga. O kuai oki a, o kuai o ka i oki. Ioe, kuai oki faasasao le mea tatou i. E oki mo le fetuutuunaiga o le mafaufau o le a le mea e fai. E o le mea ia na oso i fafo o le mu lea tau tuga i mako. Oso loa ma le mea. Latou lea e latalata. A na ou fai atu, afai e 10 kia o le loli fuimu, le iloa pe oo i le 4 ua oo i i. E le i au le 6 pe 7 kia ua oo le loli i le mea lea i ai le aiga lea. Ioe. Ia, e tietie foi i le matou auaunaga taxi, talofa e. Ia, o le tulaga lena, e pei ona i ai le malama analeila. Sole, tusi mai foi nisi o tatou uo ma paaga ma tagofi screenshot, aua foi o le vaega ia, faatoa ou toe vaai atu foi lea tailo i au, i soga kaloke. Ailoga ea soga kaloke alii, lea foi ua sau lokeloke mai maua ma lupe makasila. Lea foi ua sau lokeloke mai maua ma lupe makasila i le tulaga, i le ma polokalame lea na fai i le Aso Lua. E, ai a o oogo ai a. Leai ai ma sana tupe, le mautonu ai ma lona mafaufau. Ia la e sau fua o ia ke valuvalua mai fua ia maua ia ma lupe makasila o le maua ai maua tupe i ma e fai o le faalauiloa o le matou kamupani o le Moatoga. Ia, a o le tulaga i le maua talanoaga masani. Ia ua e nofonofo lava ua leai se mea ia a le tou aiga e fafaga ai le tou aiga ati ae lea ua e sau fua e tusi mai fua ma faaleaga. O ke aka la, o le mea e fai lau tala. Aia le mea lea o le o, o le o atu o isi vale lagolago isi vale. A fai le tau fai tusi atu i ai a le latou au supporters a le HRPP. Ia ou te le kai au popole i ai. Outou uma lava supporters a le HRPP lea tou te lagolago ia Sonia Kaloke, ia na pau lava le mea tou te feagai. E leai se avanoa e mafai ai ona tou kami ma le faitotoa i luma o le ulupoo. Ioe, na o le faitotoa pito i tua lava le tou kali. Ma e o ifo, o ifo i ai. Lea foi o le a taumafai lava e kali atu lo outou manao. Ioe, talofa e. Se mea leaga o le, o le mea e a foi nei, aua ou te le fai atu a mea ou te faanoanoa ai. A o le mea leaga ai, oka se se fia ulavavale, a o le pala aai. Oka se ulavavale a o le pala aai. Se vaai le pala aai i ngā mafiafia ma le lalafi mai tua o mo mea o itulau e leai ni foliga. Ia o le eseesega la na o le mea. Leaga o lea tou te vaai mai, o foliga lava nei o kota fai a le Atua, lea e talanoa atu ai. A o le mea lea o lou lafi mai ma e pei e te togitogi maa mai, e le maumau lava le faitotoa i luma e tatala atu ia te oe. O oe ia, o tu lava le sub-tank, le kali o oe. Ma o i ina foi e agavaa ai oe. Oe lea a uma ona sau ia foi, ia, aua lea ua sau tua, lea ua sau Melissa i tua o le itulau lea a Pulekui ea. Lea ua sau ai ma mai foi. Lea ua omai uma ai lava le au HRPP i tua i ina. Ia, o le tou vaivai lava e fai. Fai mai le Fofoga Fetalai, e leai sau feau. Fai mai le Fofoga Fetalai, ngā mea o lou fai mea o ke faamavae, e leai sau feau. O le tala foi la na e fai atu ia te outou ia i tua o fake pages ia, ma outou lea o tatusi e, ai a o, la a ke ia ua kiga ai kou loko. A o maua ma sau tālā ia outou. Ia lena, o le tulaga lena e feagai ma outou. Aua e tou te, aua se soia ia tou te ola. O, afai ua outou lagolago i le HRPP, o outou e lagolago le tou HRPP. O outou e lagolago le tou HRPP, vai po o a ni mea tou te mananao e tusi i luga e faailoa ai le tou lagolago i le tou HRPP. Ae le o le tou omai fua e, ia la tou omai fua e lagolago mai matou pito i tua, o lea e mafai lava e matou ia ona handle matou pito i tua. Ioe. Fai se faamatalaga i le tatou malae vaalele i Fagalii, manu o lea ua manatua. Ia, o le skailiga lea la latou le polokalame lea o le a fai lava ma faaoso atu ma le tulaga i tatou oloa o le motoga ma nai a tatou auaunaga o lo o sponsor. Pei ona i ai le tulaga i oka o meafale, i le taimi lenei o lo o faagasolo ova a le kamupani, ona o le tulaga i le tele ma le anoanoai o oka o tulaga i meafale. Faapea o faatasi mai ia si ou uso ia Tataio Savea, ia po o Mataafa, ia talitonu o taeao faatoa ou alu ai i le motoga, ia ona sa ou usitai lava i le tala a le fomai. Fai mai le fomai, nofo i le fale i le aso atoa nei se i fai sina au malologa. Ia ona ou toe logo atu laia lea o le tulaga i lau, i lau, i le sikailiga o lau, o lau meafale lea sa e manao mai ai. Ia, aua e pei ona ou fai atu, o le a le ituaiga sikaili e te manao mai ai, fau e le motoga. Ioe. Ma o se avanoa foi e momoli atu ai le agaga faafetai ia te i latou uma lava na avea le motoga e fai ma paaga, e fai ma kamupani faatuatuaina, ia e fausia tulaga i nofoa, tulaga i meafale laulauai, nofoa faaneionapo po o nofoa momi, moega i so o se ituaiga, moega mo nai o tatou matua tausi, e tele moega mo matua tausi. Leai se meaalofa pito sili ona aoga nai lo le faatau o se moega, moega falemai, lea e faaigoa e tatou i Samoa o le moega falemai, ae o se moega aoga tele mo nai o tatou matua tausi. O sau fesoasoani lea a faapea o lea e te aumau i atunuu mamao, o lou fesoasoani lea i si ou uso po o si ou tuafafine lea o lo o i Samoa nei o lo o tausia le toeaina po o le loomatua. Le toe i ai se tulaga i le fesiitai. O le moega lea, a e manao lava e pamu i luga, e alu ifo lava i luga, o le a le ituaiga maualuga e te manao ai, faasaofai i luga le toeaina ma le loomatua, toe faataoto i lalo, e gaoioi uma lava le moega lea e pei ona i ai ia ona fausaga faaneionapo. Ioe, ia, o le a tatou talanoa i le malae vaalele i Fagalii. O le mea lea e tupu, o le mea lea e tupu aua e le i faatoa ou iloa ai lea o le mea lea. Manatua lelei, e fai mo au Fagalii. Faafeiloai atu ai i nai uso avetaavale, ia po o le tatou taxi stand, ia i Fagalii i le malae vaalele. Malo le soifua ia te outou foi o tama matutua, tama feoloolo, tama laiti, e leai ma ni au single i o le stand nei o i Fagalii. Na o tama, a iloa la ua tautau le upu tama i luga o lou, i le pito o lou ofu, na iloa laia lea ua fai le fanau fai le toalua. Le iloa po o le isi takuga i o ae okegia lau. Oi, vai alii sole e vai alii soga fai mai matou. Ioe, toeitiiti fai mo au Fagalii i aso uma. Ona o le tulaga i a tatou fualaau lea e maua i le moatoga, e manaomia ai e nai o tatou aiga i Amerika Samoa. Lea foi la sa ou i ai i lenei vaiaso, faalua faatolu, na ou alu atu e lafo atu ia. O le mea la na tupu, faatoa iloa lea ua tuai se lafoga o fualaau, ma o i foi la, na ou toe maua ai loa ma le issue lea. Ou te alu atu, faatoa ta le 2. Ia, na galulue ai loa nai tama ofisa. Ou fai atu loa i nai tama ofisa, ia e maua lava le vaa nei i le afiafi, a. Ae fai mai, Kota, ia na te iloa foi o tatou e loka lava i le 2 i le 3, uma ai malaga vaalele. Toe filiki mai loa i lou mafaufau, talu lava ona toe tatala le malae vaalele lea i Fagalii, o le taimi lava lena lea e uma ai vaalele. Ioe. Ae ua i ai faamatalaga ua oo mai, ma ua matuai ou faamaonia uma faamatalaga nei. Ia, o le mea lea e tupu, afa le 2 agai le 3 le vaa mulimuli. Le vaa lea e malaga mai Tutuila mo i nei Upolu. Le taimi pisi lenei, e manaomia e tagata na ala ona fiafia foi Amerika Samoa i le kulaka o le malae vaalele lea i le taulaga. Na na lele mai lava fai le faatau toe pue le vaalele toe lele. Fai le faatau po o le a le pogi fonotaga, tulaga i maliu a aiga. A o le mea lea ua i ai, afa le 2 agai le 3 ua le toe i ai se vaalele. Ioe. Ae a le mea lea e tupu nei? Leai o au e sasao lava le mea. Se leaga o le tatou, o le pule o le tatou Samoa Airways. E shareholder agai i i le kamupani lea a le Talofa Airways. Ioe. O le mea lena lea e oti ai le mea. Ua vaai ai e pogisa le afiafi ua tea le 6 tea le 7 o fepasiai le Talofa Airways i luga i i. Ae lele mai Amerika Samoa e agai mo Faleolo. Lea e fai nei mea. Le iloa foi i le tatou faigamalo, po o le a le mea ua ala ai ona le susue i luga nei mea. Ua tatau ona sui. Toe aumai le tama lea o Alvin lea e aumai e toe pule i kamupani vaalele. E lelei si tama lena e le ola faapolokiki. Ioe. E lelei si tamalii lena na pule muamua, e leai ni ana tulaga foi na e pei e au po o ai le faigamalo e au ai. Leai, e fai sasao lava si ana amio. Ioe. Leaga sa matou talanoa ma nisi foi o nai o tatou aiga malaga mai Amerika Samoa. O le mea lea ua i ai, e omai le faalavelave i le taulaga po o le alu lea i le faaitu lea i le Anoamaa, na toe tuli lea o Faleolo e tuli le vaa mulimuli a le Talofa Airways lea e alu. A o Fagalii, le loka le afa o le 2 agai le 3. Ioe. Le a le mea ua ala ai ona fai faapena? Le a le mea ua ala ai ona fai faapena? O isi la tupe lusi ia a le Samoa Airways lea e i ai. A o le mea e faanoanoa ai, e le tapuni malaga a vaalele i le afa o le 2 agai le 3, ae ta le 5 faatoa o ese tagata faigaluega ia e galulue ai i i. Lona uiga, e uma loa vaalele, e leai ni galuega faatulou ai i nai alii ma tamaitai ofisa, e le afaina fua la outou pitolaau. A o le uiga o lau tala, e matuai leai ma se galuega a nai alii ma tamaitai ofisa nei o toe faia, mai le taimi lea e uma ai malaga a vaalele. O le matuai, ia te au ma lou talitonuga, o le matuai le manaia. I lou talitonuga, e le o se tulaga lelei. Se vaai o lea e togitogi le aitalafu a le Samoa Airways talu mai le faigamalo talu ai. Ae a faapea la o sao ia, ui si ou uso ia Matt Vui. Matthew, o a mai oe? Alofa atu. Ioe. Ae ana faapea la o sao na faatino le mea lea, ana faapea e tatala la vaalele a le Samoa Airways latou seia oo i le afiafi, se manu ua leva ona leai se aitalafu. Ia e leitioa a tuai na totogi ma tau faauma lenei aitalafu. Ioe. Le uiga o lau tala, toe aumai si tamalii lea sa pule i le malae vaalele, lea sa pulea vaalele a le Samoa Airways, toe aumai e galue. Alu Fatatielu ia e alu e galue i o le Talofa Airways. Alu e galue ai i ina, la e shareholder ai. Ae aua ne i aumai e ninia faatasi i i, leaga o le mea lea lea e tupu. O le faitioga lea e aumai, o nai o tatou tagata femalagai i le va o Amerika Samoa ma Upolu nei. Ioe. Le uiga o lau tala, o le matuai matautia. Matautia ia. Afai foi la ua, o le tulaga foi lele, ua leai ni ave vaalele, a le mea na ala ai na fai lou laisene ave vaalele? A le mea na ala ai na fai lou ia laisene ave vaalele? A ua le lava va ave vaalele na, aumai ou te alu atu e tasi lava le taimi ou te avea uma ai vaalele na e lua. Toso e le isi vaalele le isi vaalele. Ioe. Se o nai atugaluga nei, na tuuai laia, leaga o le mea lea e le fai ai lau tala. Na tuuai laia e tagata i luga o le faigamalo. Fai mai, sole, o le faigamalo foi po o le a le mea na ala ai ona tatala. Ua faalogo mai la outou i le tuuaiga lea. Faigamalo foi fai mai e tatala, e tatala aua se manuia. Ia lea, lea, lea tupu. Lea la, ua sa'i mai nei tagata ma tuuai i luga o le faigamalo. La e le mea na ala ai ona toe tatala Fagalii ae uma vaalele i le aoauli, se i faauta la i ai. Ae fepasiai lava le Talofa Airways, fai ma faakoma nai na vaalele, aua o le mea na na ala ai ona o foi ma mamulumulu pau i o i Tutuila. Fai ma faakoma lelei e siaki, aua le gaugauta, aua le greedy. Ioe. Aua le gaugau i le i'a ae manumanu i le upega. Manumanu i le soifua o le atunuu. Ioe. Io mai e faapaleni lelei le mea i le nai vaalele ia. E moi lava la e toutou a la e oo. Ioe. Sole, le uiga o lau tala, ua matuai matautia le lalolagi lea i ai. Faamolemole, ia le tatou kamupani vaalele, ua tatau ona fai se fua i nei mea faapea. Leaga o lea ua sau le faitioga a le atunuu i le tulaga i le, ia lea, a lele mai le taeao i le Polenisia, i le vaa lea o le Samoa Airways i Fagalii, uma le faalavelave i le aoauli, e le toe maua le avanoa i i. E toe totogi le pasese i o i le Talofa Airways e lele ai e alu Tutuila e tulituli galuega. Se i vaai ai. Le a le mea na ala ai ona tatala? Le a la le mea na ala ai ona tatala? E mama lava ma matagofie le auala na ala ai ona tatala e le Malo le malae vaalele lea i Fagalii. Ae tuu atu loa i tagata faigaluega, o i la lea e oti ai le mea. Faatulou, e le o tagata faigaluega. Tuu atu loa ia te i latou lea e faauluulu ai le mea, saveu loa, a. Ia se vaai na palu nei le falaoamata o le topai, a lea e vela ifo le toto alaisa. Ua ka le iloa le lalolagi nei po o fea sao le mea lea e taamilo i ai. A, na palu nei le falaoamata fai puka o le topai. A o lea e sii mai le ulo e aso o le toto alaisa le mea. Ioe, se tatou, se o le taimi lenei e, a faapea la e te iloa, o la e maua si au mea i o le Talofa Airways, alu e full time mai i ina. Taatia mai i latou ia lea e i ai ia isi tamalii o le atunuu, se matuai tou manao mananao tele tele. Ia la manatu na outou na outou iloa faatamoe vaalele. E la e i ai le atunuu e omai nisi e galulue i i, ae alu sia tamalii ia Fatatelu, e alu e galue e run mai foi le tatou le pito la le. Ia na tau fai felelei lava la i o vaalele. Ioe, lele ifo lava lea o le isi vaalele kalokalo ifo le isi pailate i le isi pailate e lua le ea. A, o le tulaga lena o se tuualalo ona o lea ua sau faitioga ae faatietie i luga o le Malo. Ioe, ae le o ave vaalele Olo. E le o ave vaalele Valasi. E le o pailate Fiame. Ioe. A o le mea lea e i ai nei, o a uma faitioga e pau faatietie i luga o ulu o le tatou faigamalo. Faamolemole se i tagatagai ane i lea vaega. Ia ae a le a i ai se itu e lelei ai, viia le Atua, ae a i ai se itu e faaletonu ai, fai lau faga memei i le vaiaso lea la vaai loa la faga loa ma le vaalele le faga memei. Ioe, a i ai se itu e lelei ai, viia le suafa o le Atua. Ae a faapea foi e le tou te teena se tuualalo ma se a lenei faatauvaa, ia ona faafoi mai lea i i le iloa po o le vaiaso fou fau sau vaalele, ia ona ou alu atu lea e kava nai tagata o lo o malaga mai. Ioe. I le tatou i ai i le faagasolo atu foi i le Christmas, toatele le atunuu, e i ai nisi o le atunuu ua vili mai nei ma fai mai e a ma ma ua le maua se tulaga i se latou taavale totogi po o se rental e omai e feoai i Samoa nei. Vaai, o le tulaga i mea faapea, a o e faasauni e te malaga mai mo le Kerisimasi, e te amata ona e tapena mai ia Oketopa. Pe a faapea o se malaga la e le i tapena mamao. Na e logo mamao mai lava laia lea, e tapena atu i ai le tulaga o le taavale. O le a le ituaiga taavale e te manao ai? Fa lapopoa, fa i luga atu o le lapoa, fa taavale satua fa. O le a lava le ituaiga taavale e te manao ai, logo mai. Ia, a o le mea lea o le toe faatatope mai tulou lava, a ua e le o toe maua se taavale i le taimi lenei. Ia ai lava se i vagana, ia ua i ai se aiga o le a faapea ona toe faafoi le latou taavale i totonu ona maua ai loa lea o sou avanoa. Ae e mautinoa e te sau e tietie i le lisi umi ia. Ia, o le mea lea mo le agai i le lumanai, tulaga i faletalimalo, taavale totogi, logo mamao mai. Logo mamao mai. Ia ona tapena ai lea e faatulaga ai le schedule o nai kamupani foi o lo o matou galulue le Vaoto Valley Car Rental pei ona i ai i Samoa nei. Ia, ma le tatou auaunaga lea i Lotopa pei ona ma galulue foi ma si tamalii ia Phil Peter. Ioe. Ia, ma le tulaga i faletalimalo, vave ona logo mai. Ma o le ki o le mea lenei, pei ona i ai foi le tuualalo a tatou Moatoga Hotel, vave ona logo mai, ona galulue atu laia i ai, e fuafua i ai pe i ai se potu e avanoa mo oe i le taimi lenei. Ia, ne i te i, ae o le mea lelei lava, logo mai, toe lele mai ma le deposit. Ia ona mautinoa laia, ua tamau lou potu, pei o Tuiloma, e tamau ai lava lea o lou potu, e le toe i ai se isi e suia, ona o le a? Lea ua tamau e le seleni lea ua deposit. Ia pei o nai vaega na mo le faamanatu i si o tatou atunuu. Ioe, a o tatou i ai lava i mea o vaalele ma vaa, o le a faamoemoe le vave ona faaaoga o le tatou vaa fou lea sa tapena mai e le Afioga i le Minisita ia Olo Afoa Fitivaai mai Ausetalia. O le vaa lea, faatupe lava e le Pulega o Uafu ma Taulaga. Ioe, faatupe lava e le Pulega o Uafu ma Taulaga. 7.8 miliona tala Amerika. Oka! Sole, 7.8 miliona i le tala Amerika. O le vaa sole a tou aga ua tou vaai ai sole, o le vaa lea o le a suia le Lady Samoa 3. Ma o se vaa e le gata o le toatele o le atunuu e mafai ona malaga ai, ae le gata foi lea, o tulaga i le faitau aofai o taavale e mafai ona tauave i luga o le vaa lea. Ma e i le fono a le Palemene, lea sa fuafua i le fono faaiu, po o le fono mulimuli o lenei tausaga, lea sa fuafua mo le masina lenei lona aso 24, lea ua toe tuu mai i luma le vaiaso fou. Aua ne i galo le fono o le vaiaso fou. Le aso 17. Le vaiaso fou. Lea la ua taumafai lava e logologo atu ia aua ne i tatou misia le fono faaiu lea. Ia ma se faaiuga a le Kapeneta e iloa ai le aumai loa o le vaa lea, ia lona uiga e amata i le tausaga fou 2025 ia le tulaga i le auaunaga a le tatou vaa lea. Ia, o se tulaga lelei. Se o foliga lava la o vaa lea e aumai e o i Savaii. Ioe, ua leva ona tatau ona sui, faafetai lea ua sui foliga sole. Ka vaai atu le vaa sole tai pei se tai pei se faipea foi ngale. Le fao mai o le mea. A ou vaai atu la i luma, pei se pei pei vaai mo se aeto foi ngale la e lau faapea mai lima. A la la sauni e land foi le sole. Ke fai atu sao a matautia. O le a sui tulaga i le Lady Samoa 3 o lo o fealuai i le taimi lenei. Ia, ua matua foi le tau tuasiga vaa. ia po o toeaiina. Ioe. Ia, o lo o faatali nei se faaiuga a le Faamasinoga ina ua toe talosaga ia si matai foi lele, se ua ou le iloa se lenei tama se po o le a mea ua faapea ai. A tulou lava ia le paia i aiga, faatulou foi i nai a tatou uo ma paaga e tausia tamalii. Ia, po o le susuga ia Autagavaia Upa. Autagavaia Umpa. Ia, po o se tamalii e iloga, e iloga foi lona sao i le mea lea o le mo le kukū solo. Ua ka le iloa ia Autagavaia Upa po o fea sao le lalolagi nei e ola ai. A uma ona sau nei lagolago i le tatou faigamalo. Ia, a sau i Apia alu nofonofo i Lalovaea, ia ua tau aimaa mai. Ae o le mea lea e fai lau tala, ou te alu atu e vaai le loia, ou te le iloa po o fea le mea lea e faapupuu ai. Ua uma lava ona ou fai i ai, e te vaavaai i ai pe a ou alu atu i luga i ina e vaai le loia. Ai seiloga e matamata tagata i luga i ina le mauga ae ou ae ni niu se 10 ta te inu niu ai. Ioe, o le finagalo o Autagavaia Upa mai le afioaga o Vaitoomuli, Vaitoomuli Palauli. Fai mai Autagavaia e le o saoloto lona nofo i le nuu. Ioe. Ia, o lona lea finagalo. Aua foi o le iuga o le faamasinoga lea na faapea mai, Autagavaia Upa ma lou aiga, ma lau fanau, toe foi i Vaitoomuli Palauli. Ioe. Ae na ala ona mafua faamasinoga nei, ona o le tulaga i le fesiligia ia te au, e le o se fesiligia le mea lea na fai e Autagavaia. I le tulaga i fono faavae. Aua a na faapea e fesili, e alu lelei e alu e fesili i o le latou fono faavae. Ae le i fesili. Ia tailo i ai, ne i sese lau faamatalaga. I lau vaai, e le i fesili Autagavaia Upa i le fono faavae a lona itumalo. Na sau sao lava Autagavaia i luga o le Facebook faaleaga atu ai le latou. Ou te le iloa la, po o le a la le fesili lea na fai mai ai. Ioe. Po o le a la le fesili lea na, le fesili lea fai mai na fesili ai, lea na mafua ai, aua e pei o le amataga lena o le mataupu lenei. I lou talitonuga, e le i fesili Autagavaia Upa i le fono faavae a lona itumalo po o le komiti o le fono faavae. Na puga sao lava le tamaloa i luga o upega tafailagi, matua lalagi faalelei le komiti. Ioe. Matua lalagi faalelei lava le komiti o le fono faavae. Ioe. Ia, a foi lea ou te fai atu, ana faapea e fesili, e tali lava e le latou lotoifale lana fesili. A le faamalieina le fesili, la e i ai le isi sitepu e me'i ai. A o le mea lea, o le vaai atu loa i le mea e ela ai le vaai, oso mai loa i luga tusi. Auoi tafiola e. O le a la le, o le a la le filemu o maua? Faapea mai e le o saoloto lona nofo i lona nuu. Ua tele le fia alu e asiasi ona tauaiga. Lona uiga e atagia mai i, ua oo lava i ona tauaiga ua le fia o atu e asi. Ona o le a? O lea e feitai i ai. O se tamalii e iloga. O le susuga ia Autagavaia, e pei ona silafia ai foi e si o tatou atunuu. Ia, e iloga lava lona ia tulai mai i le tulaga lea o le taimi ua lelei, o le taimi ua lelei. Ae a faapea o faalogologo mai si au uo, alu ifo ia e kama lelei. O le mea lena e ala ai ona pei e faapena atu le nuu ia te oe. Ioe. Se soia ia ke fia kama. Fia kenge nei. Oi loa. Alu ifo ia e fai faalelei ia mea a si ou aiga ma atinae lelei le aiga. Alu ifo e lagolago le fono faavae gale. Alu ifo e matua lea lau vili atu le tou fono faavae avatu ni au oso ke se 30. O le a le mea la a mafai e le fono faavae na avatu ma oe pe afai e ke le o alu ifo e ke lagolago ae ke sau faaleaga le tou fono faavae i luga o le upega tafailagi. Lea Autagavaia Upa, a faapea o maua mai e si ou uso tuofe, alu ifo e lagolago mea a le faigamalo. Ioe, alu ifo e lagolago ia poloketi a le Malo na e alu atu i fono faavae. Ae soia ia e ke alu i le kāiga. E ke taumulimuli, taumulimuli i le kāiga e tu ane se mea vevela mu ai lou vae. Ioe, sole, ke fai atu lau tala. Ana o se tamaititi lelei le tamaititi lea. ua leva aga, ua leva aga o ia, o ia le isi tagata e saofai mai totonu o le Fono Faavae. Ia leaga o le mea lea e i ai, e tele atu le taimi e faaleaga ai e autagavaia le Fono Faavae. Ioe. Ia, e pei la o le tulaga lena, i sia foi tamalii, ia, alu ifo, alu ifo ia e lagolago mea a le tou nuu. O le a la vaai, le a le vaai mai o le tou nuu ia te oe ua, la ua e alu atu ua tele le suiga. Ae sui ia e te alu i taiga, po o ai na tagata e taitai sese ia oe, taitai sese oe le uso. A o le tulaga lena, silafia e si o tatou atunuu. Ia, o le tatou mataupu lena mo lenei afiafi, pei ona i ai. Faamalulu foi i le atunuu. Na fia oo lau talanoa i le mea lea o le masa susu. Ae ou tilotilo atu loa, la e tusi mai e Lupematasila ia lana tulaga i le tali na tali ai Lupematasila i nai toeaiina fai mai ua faasa ona toe inu pia i vaitaimi o aso fiafia. Le iloa po o le a le auala o le a inu ai se latou pia. Lea la na fai ai Lupematasila i ai. Vaai, o e faatanu tou fagu, na utu lea i totonu mo mea o fagu susu foi ia tamaiti. Ioe, na tou mitimiti lava laia ma tou taotooto. A o lea ua vili mai le pulenuu i le afioga foi i le faaaloaloga. Sole, o le a alii lau mea na fai nei toeaiina, se vaavaai ai ua na o le taavavale a o la e maumau mo mea o... Ioe, o le tulaga lena le atunuu, ia, lea ua fetaui lelei ma le taimi sa tatou talanoa ai, ia, a maua se aotelega o mataupu foi o lenei vaiaso ma taualumaga i mataupu tau faamasinoga, fai si feoloolo o mataupu tau faamasinoga i lenei vaiaso, ia, ae talitonu o le a maua se tatou otootoga lelei i le aso a taeao po o le afiafi foi a taeao, fai atu i ai le soifua ma le ola. Faafetai lava le avea foi o lenei paaga e fai ma uo mai totonu o lou aiga, tatou te mafuta. Ioe, taeao tatou talanoa i le masusu. Ioe, a o le afiafi lenei, ia, ou te talitonu, ia agalelei le Atua i faiga malologa a outou uma lava o mafuta mai. Ae le gata i lea, o nai a tatou faafeagaiga taulagi ma o latou faletua, nai matua matutua, po o fea lava le itu o le lalolagi o mafuta mai ai po o Samoa nei, ia, manuia tele faiga malologa, outou uma o mafuta mai, aua se i ua toe manatua atu lava le tatou lulu. Ioe, lea e i ai nisi o le atunuu lea sa faatoai mai le tulaga i le lulu analeila ma totogi mai, aua ne i galo le tulaga o le tatou lulu. Lulu o lenei foi vaega o le tausaga ma le amataga o le tausaga fou, ae e tietie atu ai se Hilux fou fou lava. Ia po o se tulaga i se SUV aulelei, taavale fou lava o le 2024. Ioe, faatau sau pepa, pe faatau sau tusi atoa i le tau $500 Samoa, po o se pepa ticket lea i totonu o le tusi, i le $20. Ioe, $20. Ia, a o le avanoa lena e te faamanuia ai, e maua ai sou manuia i le tatou lulu o le a seina ia Me o le 2025, ia, i lona aso 9, o le aso fanau tonu lava o lou afafine, ae sei loa ma le tatou lulu. Ia, mai Samoa nei i lalo o le faleoo, pei lava ona ou fai atu, lea ua tatou toe eva tuusao atu mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Ia, manuia tele lava faiga malologa, manuia le afiafi, agalelei le Atua i le soifua ma le ola o le atunuu, tatou feiloai foi i se aso muamua, ia po o le aso a taeao i le afiafi, tala mai le faamasinoga. Manuia le afiafi, faasoifua ia.